Екатеринбург хулинчи «Иннопром» Пӗтӗм тӗнчери промышленность куравӗнче СПИК 2.0 ятарлӑ инвестици контрактне алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсен производствине хута яма палӑртаҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх техникине кӑларма май паракан проекта Чӑваш Енре 2031 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӑл 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ хывма май парать. Ҫулталӑкне 8000 патнелле трактор тирпейлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме, пысӑк технологиллӗ 700 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме тата производствӑна ертсе пыракансене аталантарма май парӗ.